这个是你们聊。调料。那个酱，我教你调。好，给黄金萌，多一点。黄金萌呀。就这样，你们越南不是不敢吃很辣。好了。嗯。辣多。你也给。嗯。很辣棒啊。这边怎么样？够了。真的是浮起来呢，这酱剁的蒜真的浮起来。Enak banget guys. Dan ini guys, bahannya yang pertama, daging babi yang sudah kita alupi seperti ini ya, kita iris kecil-kecil ya. Dan ada juga cabe, saya ngambilnya 5 dan kita buang isinya ya guys ya. Jadi ternyata orang Vietnam itu kalau bikin lumpia, kalau rumah kita lumpia ya, lumpia itu ternyata sausnya ada sambalnya. Dan kita buang bijinya dulu. Nah guys, kita buang dulu ya guys ya. Ini bijinya dan kita sekarang mulai mencacah. Diiris kecil-kecil banget ya. Jadi kita harus mengirisnya pelan-pelan. Harus telaten ya guys ya. Harus telaten. Dan sekarang kita kupas udangnya, udang yang sudah dialupin aja. Jadi pokoknya dialupin aja. Dan sekarang selaku kita kupas, kita iris menjadi 2 biar rata. Tapi memang begitu ya guys ya, kita iris jadi 2 aja biar tidak terlalu besar. Aku nanya sih sama si kakaknya itu, bilang kayak gitu, memang di Vietnam juga kayak gini nih. Kalau kita itu bilangnya lumpia ya guys ya. Nah ini guys, semua sudah hampir selesai irisan udangnya ya. Dan guys, ini bahan-bahannya, ada irisan babi, ada kulit lumpia made in Vietnam, ada timun diiris, wortel dan nanasnya diiris panjang-panjang ya guys, seperti korek api tapi kebesar-besar. Dan ada juga ini sepertinya mihun ya guys ya, cuma asalnya dari beras, nggak tahu ngomongnya apa, mihun yang lembek gitu ya. Ada juga itu sepertinya cuka, sausnya yang mantep sekali. Dan ini irisan apa itu udang tadi. Ini sayurnya, itu ada kuah, ini kuahnya itu mantep sekali. Ini kepala udang ya guys, dan dalamnya itu apa coba, ada apa itu, nanas, ada wortel, ada tomat juga guys, dan sedikit xiangcai. Xiangcai itu kita apa ya, ya Allah lupa aku. Dan sekarang kita lihat si cecenya itu lagi bikin itu ya, digulung. Nah itu semuanya dimasukin ke situ, dikasih seperti itu ya guys ya, seperti itu. Bener-bener enak guys, bener-bener seger banget. Nah itu dikasih ke dalamnya, itu babinya ya. Nah guys, karena tadi ada babinya, aku sekarang bikin sendiri ya. Nah itu kulitnya lumpia yang satu dilumurin air, dan kita kasih sayur.
Jadi itu kulit lumpianya dua ya guys ya. Dikasih mihun yang berupa itu ya, bihun, dikasih, diisi lagi dengan nanas, timun dan wortel. Dan kita menggulungnya, menggulungnya seperti itu ya. Dan kita kasih apa itu? Xiazi, itu namanya udang. Itu udang, guys. Nah, itu aku udah satu. Dan guys, aku bikin lagi satu lembar saja itu kulit lumpianya ya. Kalau kita itu bilangnya lumpia lah. Tapi isinya lumpia itu mentah semua ya, kecuali udang. Nah, itu enak banget. Benar-benar seger, guys. Kalau buat musim panas itu pantas banget. Enak banget, recommended banget. Nah, seperti itu digulung. Kalau satu itu terlalu tipis banget ya, guys ya. Enak banget pokoknya. Kita coba makanan Vietnam ya guys. Dan ini aku bikinnya, bikin sendiri. Ini apa ya, Tung Xia? Cun Juen. Cun Juen. Cun Juen. Cun Juen. Cun. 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 Ini makanan Vietnam. Dan yang paling enak. Enak. Enak se-ini. Sama apa itu, aku nggak pakai ini ya, nggak pakai babi ya, jadi aku bikin pakai udang aja. Kita coba, kita cocolin. Nah, ini kita cocolin ke kuahnya sini. Bismillahirrahmanirrahim. Dan majikan di sini ya guys ya. 這一點就好,不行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 ,不
用手的不想放，嗯，因为这个用手的不想放，嗯，蛮好吃，可以吗？嗯，好吃，这么好吃，那个酱那个好吃哈，你觉得挺干干的，你的没有挺干干的吗？不会，可是这很费时间呢，是备料的时候很费时间的，是的，没错，其他的还好。 真的费时间。那你叫我吃这个。吃了每个。你用那个加那个汤看看。你用不用加汤？这个要包起来要冰着嘛。给你冰起来，然后再拿起来吃。不行，一定要现吃。是。是哦。 Ini harus pakai musim panas ya guys ya. Enak banget kalau di sini. Ini enak. Tuh aja yang cukup ya, yang ini. Oh, jauh aja yang ini. Semua tuh punya lu. Tuh hal lah. Jendang. Eh, Panjian Min, ini gak harus belajar. Eh, gue gak belajar. Lu so, jendang ya, bu jendang ya. Hahaha. Eh, hati hai, gue gak harus jauh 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 jauh. 他很喜欢越南的东西，那个越南的东西好好吃哦。越南他们两个会了，像他们这样。反正我不行，我站在市场吃越南的东西好难吃。啊，难怪。不能冰吗？冰着硬硬吃不行。可以啊，那种条件嘛。你家冰什么东西？冰起来怎样？给他试啊，他等下五点再下课。这些呢，这些可以冰，然后再保鲜冰。 这个会不会干掉？嗯，哦，你就把东西拿去冰起来，然后回来之后这样包着。
等下拿去冰淇淋。做这个也麻烦呢，成本也大，是不是？这成本大。那吃一两个就饱了。你看我买这些，哎，我们买这些多少钱？差300多嘛。对，越南很，哎，你们越南很多好吃的，不止春卷。对。还有别的。粉末啊。啊。粉末啊。你们这个是明年。酱呢？那个酱，我教你调。好，给黄金吗？多一点。黄金我给啊。就这样，你们越南不是不敢吃很辣？好了。嗯。很辣，大肉。你好，你也给。嗯。要看。很辣，棒啊！这边有辣椒。够了。真的是浮起来呢，这酱剁的蒜真的浮起来。很辣，棒啊！给。是越南春卷。越南菜。你菜冰起来啊。很辣，给。你小王也在叫他包啊！你多吃一点，那么瘦。你不要说他瘦啊！他说他还要减肥4公斤呢。你干嘛？瘦？你又不是当模特，为什么要那么瘦？那个是的，没运动造成的，身材是瘦的，知道吗？他要跑去运动。那你是大学毕业，然后再读硕士读两年，全部在台湾读吗？不，大学在越南。好的，这边在这边。那什么手术啊？手术费？该不知道你会不会？我不会，我今天才会。肉太多了啊！肉太多，那一块就够了。因为你们吃太少，你说16个人没有到啊？那两个又跑出去，你黄江他们不是跑去吃饭？哪个？哎，下次我们全部人就吃这个。妈妈，爸比啊，不妈妈。妈妈，你还会比你亲弟弟？什么都不愿意这样吃，其实这个味道吃的习惯了，你知道吗？对，没有，它精华应该是哪边？你知道吗？就是这个没酱。对啊，要会调。像这个可以，这些菜可以随便加，对不对？还是一定要加在怎么样？不一样，菜要自己配，都可以。都可以，喜欢包什么就包。啊，对没？那就什么包什么都可以，那就说只有这个价格。哎，帮我推那个东西怎么弄啊？那我给你讲，是人家的秘密，不会讲的。哈哈哈哈哈。嗯。半桌包这个。你这是秘密啊？你还我刚刚秘密他又不给我秘啊？哎，你不吃了吗？你不吃了吗？我刚吃了，第三颗了嘞。再吃一个，我再掰一个。你掰，我帮你找，你都傻而已啊。这种是包的比较漂亮。Okay guys, sekarang lihat Simbo bosku bikin lumpia, tapi dia nggak mau dilihatin mukanya. Biasa Mboku itu. Nah guys, untuk ini aku kalau bilang lumpia khas Vietnam ya guys ya. Jadi lumpia ini enak buat musim panas. Pokoknya enak lagi, enak banget, enggak lagi-lagi ya. Enak banget pokoknya. Oke guys, terima kasih yang sudah stay tune di channel YouTube saya. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Bye.